Ong khe phai di, tini yo pho chung Isor ni kautma bai khe uchih chung skanglai phi na. Akhe bo video khe number 2 ong ha, miya khe lai thanngmo khe number 1, akhe bo number 2, bo khe Mathai boi soimo ni no bo kautma no tini yo chung uchih chung khnalai phi nai. Tini khe bsong songbama mtang tangha manji yo je gothemo jora chung Isor ni kautma chung uchih tini yo khnalai phi nai, Kaubru Bible audio. Akhe phai di, tini yo chung uchih chung Isor ni kautma jeba samung tang ye tong pho no chung khnalai phi na. Kaumkhrouh wo soi yagmo khebu, hathái kchu wo Jisu khasimung phrungmo. Usom rao no nuh ye Jisu hathái yo kasa ha. Bung achouh khe sichu rao bini samm wo phaising ha. Akhe bung brao no phrung ni kau raisa ha. Khakchangmung boi, phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Uana ye ma tongnai rao le ham kha, brao no le khamsang ri yag nai ha. Akol kchang rao le ham kha, brao le purthimbi no bagra ongmai nai ha. Tumulthih brouhthih ongmai yag nai ni khe houhkhoi tuikang tongnai rao le ham kha, brao no le houh kchang ri yag nai ha. Uaingsouhma nang rao le ham kha, brao no le Isor bai uaingsouh yag nai ha. Khaphang kharimo kaham rao le ham kha, brao le Isor no nuh nai ha. Mtha mainai rao le ham kha, brao no le Isor ni bsa rao hing ye nung yag nai ha. Tumulthihma no tuimo ni baoh ye kekto khe yag nai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Aini baoh ye being nrao no kate khe, kekto khe khle, kauphi bai nrao no dal dal khe munghaya sa yag khe nrao le ham kha. Kha ka di, akhe kha bahcha di. Tma hing khe, kchuha wo nrao ni khakchang sing le gbangma se tong ha. Tma hing khe, nrao ni skang wo pho abo dei brouh rao le duari rao no kekto khe ou. Nrao le bo ha ni som se ong ha. Himba som ni pahmo se sai ye thanng khe, brekhe abo pahmo no uchih pahri maiphi ni? Abo le kápheih khui yag naima ni bade le mungha pho se chuhmo kroi. Nrao le bo purthimbi ni karanaima sei. Hathái ni sahka wo doli khamo le kphoh ye tongmai ya, akhe brouh le chati sau ye le tui bai pho khloh toing ya. Himba songthai sahka wo se song ye toing ou. Are ong khe se abo nouh manang wo piri ye kara ou. Nrao ni karamo being ni buskang wo piri ye kara thou. Are ong khe se being nrao ni samung kaham no nuh ye brao kchuha wo tongnaiha Mpha no chumari ri nai. Tuimungma bai duari rao ni kau no skmoih ni phai mi hing ye nrao ang no ta choung di. Ang le abo rao no skmoih ni phai mi ya, himba abo rao no splung ni phai mi sei. Tma ong mi, ang nrao no sa ha, nougkha bai ha bai pai thanng ya ha le, abo Tuimungma ni kolom mkhu kláimo suh bthai pho paisouhri tang yag ya ha le, kma ye thanngra mai ya khou. Keha suh abo kau ri yagmo kau bsing ni stehther thaiha suh no pho bera toing ye being no phrung sing khle, bung no le Isor ni ha wo le stehther hing yag nai. Tma hing khe, ang nrao no sa ha, nrao brouhthih hing yagmo se abo Tuimungma phrungnai rao bai Pharisai rao ni slái tophlai mai ya khe, nrao kchuha wo le hahmai nai ya. Nrao ake ni brouh rao no sa yagmo khna khna lei, nrao brouh ta búthaih di. Keha suh brouh búthaih khe bichar wo bung le ma klái nai. Himba ang nrao no sa ha, keha suh brouh bini takhu bai gingsalai khe, bung le bichar wo ma klái nai. Je brouh bini takhu no lachi phnuh khe, bung dorba wo ma ka nai. Akhe keha suh o bkha ká ya ha hing sing khe, bung le noroko hor brung wo ma klái nai. Are ong mi, nung haya wo mungdali bau hing phuh wo, nini takhu nung bai bkha pheh yagmo no nung uaingsouh dei ong thanng khe, nini baumo manoi no bera khuinang ye bini thing yo se skang thanng ye bung bai malaigra di. Abo ni yakgu wo se nung phai ye nini manoi no le bau di. Keha suh nung no bichar khenaiha ni thing nalsi ri yag ye nung bung bai ma thanngnang khle, lama wo bung bai hamlai di. Are ya khe, bung nung no bichar khenaiha ni yak wo yaphaih ri nai, bichar khenaihabu nung no jongil ni yak wo ri nai. Bung arphuh le nung no alum wo tuinang ye choh nai sei. Kaugboino ang nrao no sa ha, nung nini poicha paithaoh ri ye su ya ha le aro ni baihkhouh bimai nai ya. Nrao boitala boitali ta ong di, hing yagmo kau khnapai ha. Are ong pho ang nrao no sa ha, keha suh khabaimo mkoih bai khe keha broima no nai khle, bung le khaphang wo abo broima bai deralai mi se ong ha. Nini yakgra mkoih se nung no pap wo kláisoingri ye tong khe, abo no khreihkhui di; tma hing khe, nini saoh manang noroko wo khuisoing yagmo ni slái le, nini bsaoh ni mkoih keha kroi khe tongmo se hamkuh ou. Akhe nini yakgra byak se nung no pap wo kláisoingri ye tong sing khe, abo no taingkhrai ye khui di; tma hing khe, nini saoh manang noroko wo thanngmo ni slái le, nini byak kongha kmari ye khuimo se hamkuh ou. Sasro wo bodei soi yagmo tong ou, Je brouh bihih no kaoh nai, bung kaohmo ni lekha ri ye kaoh thou. Himba ang sa ha, je brouh boitali ongmo ni khui ye bihih no kaoh nai, bung le bihih no boitali kheri mi sei. Akhe je chla abo kaoh yagmo broima no lanai le, bung pho boitala ong mi sei. Akhe nrao ake houhgra rao no sa yagmo kau pho khnapai ha, Nung areing areingma ni smai ta tang di, himba nung Chubagra ni mmung wo tma tang ni yachaoh toing, abo no se tang di. Himba ang khe sa ha, smai se ta tangkhaoh di, sorgo no rom ye ong pho, sorgo le Isor ni singkason sei, akhe purthima no rom ye pho, purthima le bini kathai ong mi, akhe Jerusalem no rom ye pho, abo le raja ktor ni doli ktor ong mi. Akhe nini bkhrouh no rom ye pho smai ta tang di, nung nini bkhrouh khnai tongha daoh daoh pho, kphoih de, ksom de, mungha pho khemai ya ong mi. Nini kau samo no se E de, Ehe de, je mungha no srai khe di. Bo ni khui ye je mungha bara ong sing khe, abo le hamyama ni baihkhouh mi se ong ha. Bodei sa yagmo kau pho nrao khnapai khna, mkoih bai khebu mkoih, bua bai khebu bua hingmo. Himba ang nrao ni thing yo samo kau khe, hamya bai hamya no ta onglai di. Himba keha suh nini yakgra khangga bai thapra ri khe, tre khaohha bai pho yachaoh ye ri di. Akhe keha suh nini mmung wo dorba ká ye nini kutai no la ni nai khe, ri katouh no pho rikhaoh ye hoih di. Akhe keha suh nung no melha phaing khe hingri khe, abo ni baohnoi bung bai thanngkhaoh di. Nung no bisanai no nung ri di, akhe nini thing yo slau la ni nainai ni thing ni saohtoi kphil ye ta thanng di. Nung nini tongsong pal rao no ham yag di, akhe nung no hamya khe ni choungnai nobu naisleh di, hing ye sa yagmo nrao khnapai ha. Himba ang khe nrao no sa ha, nrao nrao no hamya khe ni choungnai rao no ham yag di, akhe nrao no kekto khenai rao ni khe ye Isor no uaingsouhma saing di. Are ong khe se nrao kchuha wo tongnaiha Mpha ni bsa rao ongmai yag nai tong ou. Tma hing khe, bung le kaham hamya ni sahka wo saltong watoi ri tong ou. Tma ong mi, nrao no ham yag nai rao no mang nrao ham yag tong sing khe, nrao le tma khakchangsoingmaimo tong ha la? Tuima khangnai rao no pho abo deiba ong tong ya dei? Nung nini takhu no mang khaham ye lasao tong sing khe, tre being ni slái tma bera khemo nini tongthai ha la? Are ong mi, kchuha wo tongnaiha nrao ni Mpha kchuha wo kluhmo kroi khe tongmo dei nrao pho tong di. Being no phnuhdroihma ni khe ye nrao khathoimo ni samung no ta tang di. Are ong khe, kchuha wo tongnaiha Mpha ni thing yo khakchangsoingmai naima kroi. Akhe nung keha suh no uaingsouh ye rinang khe, abo no kplouh ri ye ta khnari di. Abo le saohphilnai rao thumnouh rao wo, lama ktor rao wo being bai mung kaham sa yag ni khemo dei klái ya nou. Kaugboino ang nrao ni thing yo sa ha, brao le khakchangsoing le maipai ha. Himba nung chaya chuh ya rao no nangkhruhnang khe, nini yakgra tma samung khe, abo nini yaksi no ta siri di. Nini nangkhruhmo being si yamo dei ongmai yag nai, akhe se nini Mpha nuh yag ya khe tongnaiha nung no khakchangsoing ri nai. Akhe nung Isor no uaingsouhma saing khe, saohphilnai rao dei khe le ta ong di. Tma hing khe, brao le thumnouh rao wo, lama ktor rao wo se being bai nuh yag naima dei hing ye bahcha ye saing ou. Himba ang le nrao no sa ou, brao le brao ni khakchangsoing le maipai ha. Himba nung le Isor no uaingsouhma saing khe, nouhsing yo hahsoing ye doka phungpai ye se nuh yag ya khe tongnaiha Mpha no uaingsouhma saing di. Akhe se abo nuh yag ya khe tongnaiha Mpha nung no khakchangsoing ri nai. Himba nrao uaingsouhma saing phuh wo kau chuh yama ta sasoing di. Being khathoi ya rao dei klái ou. Tma hing khe, brao le brao ni kau gbangma khuisoingmo no khna yag wanou hing ye choung ou. Are ong mi, nrao le brao dei ta ong di. Tma ong mi, nrao ni Mpha le nrao saing ya khosning skang se nrao tma no nang tong, abo rao no sisaopai ou. Are ong mi, nrao Isor no uaingsouhmung le bodei khe se saing di: O chini kchuha wo tongnaiha Apa, nini mmung kthar hing ye khari yag thou. Nini ha ro wo ongphaisi thou. Nini murji bai kchuha wo ongmo dei ro ha wo pho ongphaisi thou. Tini chung no chini salboi ni nangmo chámung ri di, akhe being chini thing deramo rao no chung karmaimo dei chini deramo rao no pho karkhui di, akhe chung no solemo wo ta kláisoing ri di, himba hamyama ni chung no tuikhouh di. Tma ong mi, ha bai, phaing bai, akhe chumari joto se ksung ksung nini sei. Amen. Tma hing khe, nrao being ni deramo rao no karkhui sing khe, kchuha wo tongnaiha nrao ni Mpha pho nrao ni no karkhui nai. Himba nrao being ni deramo no karkhui ya sing khe, nrao ni deramo rao no pho nrao ni Mpha le karkhui nai ya. Abo ni khe, nrao mai khui ye tong phuh, saohphilnai rao dei khe le muhkhang som ye ta tong di. Tma ong mi, brao le being bai brao mai khuimo si yag thou hing ye se muhkhang kmaohma khe ou. Ang kaugboino nrao no sa ha, brao le khakchangsoing le maipai se tong ha. Himba nung mai khui khle, bkhrouh thao phu ye muhkhang su ye se tong di. Being nung no mai khui tong mi hing ye si ya ong nai. Himba nuh yag ya khe tongnaiha Mpha se si thou, bung se si ye nung no khakchangsoing ri nai. Purthimbi yo nrao ni saohguthe ni baoh ye sompoti ta rung di. Ro wo le yung bai ha chámo bai pai yag nai khe ou, akhe sihkhao rao pho nouhsing yo hah ye khao ou. Himba nrao ni baoh ye kchuha wo se sompoti rung di, aro wo se yung pho, ha pho chá ye paimo kroi, akhe sihkhao pho khao ye tuinangmai ya. Tma hing khe, nrao ni sompoti tong thing yo se nrao ni bkha pho klái nai. Bsaoh ni karanaima le mkoih sei. Are ong mi, nini mkoih thir ong tong sung ha le nini saoh manang wo se karamo kplung ong tong nai. Himba nini mkoih hamya ong thanng sing khe, nini saoh manang se mnaohkhloh ye ma tong nai. Are ong mi, nini thing yo kara ye tongnaima mnaoh ye thanng khe, nung bsuh mnaohkhloh ye ma tong no? Keha brouh pho bagra knoi ni sleing le ongmai ya. Bung je keha no le naisleh nai, akhe keha nobu ham yag nai, akhe bung keha nobu gba nai, tre keha nobu bera nai. Isor bai sompoti no le baohha khe bkha rimai ya. Are ong mi, ang nrao no sa ha, nrao sasaoh ni rangma ni baoh ye tma no chá yag nai, tma no nung yag nai, akhe tma no kang yag nai hing ye le ta uana di. Rangma le chámung ni slái ba su ya dei? Akhe bsaoh pho kaingmung chungmung ni slái ba ktor ya dei? Nai di, nougkha ni tau rao no, brao le káimo pho kái ya, ramo pho ra ya, akhe mayam pho rungmo kroi. Are pho brao ni Mpha kchuha wo tongnaiha se brao no chári ye toing ou. Nraoba brao ni slái kchu ya dei? Nrao ni bsing ni sbo le uana ye choungphihmo bai bini bsaoh no mungha suh phlaumai ha la? Are ong kheba, nrao tma ong mi ni khe, kaimung chungmung ni khe uana ye ma tong? Ha ni lili khumba rao no choungkhlai ye nai di, brao brekhe torsabi, brao le dugu pho khe ya, tluh deing khe pho luh ya. Himba ang nrao no sa ha, Solomon raja pho se bini jesuh sajo bai tong pho, brao ni keha deing daoh khe pho naithao ri ye tongmai ya. Are ong mi, Isor se bodei sam tini ha wo tongnaima khnaih yo khe thaphla wo sao yag naima no se sajo bijo kplung khe tong sing khle, nrao noba bung tre sajo bijo kplung khe ya de ong no? Are khathoimo bang ya rao. Are ong mi, tma no chá yag nai, tma no nung yag nai, akhe tma no kang yag nai hing ye choungphih ye ta tong di. Tma hing khe, khathoi ya rao se bodei manoi no le rtuh ou. Tma ong mi, kchuha wo tongnaiha nrao ni Mpha se bo joto nrao ni samung nangmo rao no si ou. Himba nrao Isor ni ha bai bini tongmulthihma no se skang rtuh di, akhe bo joto manoi le abo ni loge wo thepa ye ri yag nai. Are ong mi, buskang ni baoh ye nrao choungphih ye ta uana di, tma hing khe, buskang ni le buskang ni samung bai se buzu khe yag nang nai. Aro wo salboi ni buzu wo tre pocha bauri ni nang ya. Being no bichar khemo. Being no bichar ta khe di, nrao no pho bichar khe yag wanou. Tma hing khe, nrao bichar khemo bthai bai se nrao no pho bichar khe yag wanou. Akhe nrao rtamo manoi bai se nrao no pho uchih rta yag nai. Akhe tma nung nini takhu ni muhphoing no naiphi tong? Nini buskang wo mphang bukcho being tongmo no nuhkhlai ya ye, akhe brekhe nung nini takhu no saphi mai, nini muhphoing no khui na hing ye? Himba nini buskang wo se mphang bukcho being tongmo no nuhkhlai ya ye. Are saohphilnaiha, nini buskang wo mphang bukcho being tongmo no se nuh ye khuigra di. Are ong khe se nung nini takhu ni muhphoing no khui ni srai khe nuh nai. Kthar manoi no sui rao ni thing yo khuikhlai ye ta ri di, akhe nrao ni mukta no ouh rao ni buskang wo khuikhlai ye ta ri di. Brao kapheh khui ou, suibu saohtoi kphil ye waih ou. Saing di, rtuh di, doka busa di. Saing di, nrao no ri yag nai; rtuh di, nrao malai nai; doka busa di, nrao no phiao ye ri yag nai. Tma hing khe, saingnai suh le mai ou, akhe rtuhnai suh le malai ou, akhe doka busanai le phiao ye lasao yag ou. Akhe nrao ni bsing ni sbo le bsa ruti saing tongmo no hloungthai no ri tong? Akhe bung a chá ni saing tongmo no chubu no ri tong? Are ong mi, nrao brouh hamya ong yeno nrao ni bsa rao no manoi kaham kaham ri tong kheba, kchuha wo tongnaiha nrao ni Mpha le nrao Nrao saingnai rao no tre kaham kaham tma ri ya de ong no? Are ong mi, nrao being no nrao ni baoh ye tangri ni mchumo deino brao ni thing yo pho nrao tang di; tma hing khe, abo le Tuimungma bai duari rao ni phrungmo kau. Nrao lama kpleing kchoih deing khe hah di; tma hing khe, doka kuar bai lama ktor deing le hamyama wo klái ye thanngmai yag naima tong ou, himba brouh gbangma se abo deing hingnai tong ou. Tma hing khe, doka kchoih bai lama ktor steh deing le thangmo jila bai tuinang ou, himba brouh banng ya se abo lama deing mai ou. Kauphi phrungnai duari rao ni khe ye tikna ong di, brao le bera mkur thu ye se nrao ni thing yo phai ou, himba brao ni bsing le suikhu deing kiting sei. Nrao brao ni tangmo bthai bai se si nai. Bsu bdu ni de nraoba grep bthai ma khaoh, akhe chápang blung ni de khoichangba mai? Himba mphang kaham se bthai kaham thai ou, akhe mphang hamyabu bthai hamya thai ou. Mphang kaham le bthai hamya le thaimai ya, akhe mphang hamya pho bthai kaham le thaimai ya. Je mphang bthai kaham thai yama no le taingphai ye hor wo se khuisoing yag ou. Are ong mi, brao ni bthai bai nrao brao no simai nai. Ang no nrao, O Chubagra, Chubagra, hing ye reingmo bai le kchuha wo le nrao hah ni mai nai ya, himba Apa ni choungmo dei tangnai brouh se hah nai. Khnang phuh le brouh gbangma se aini thing yo saphai nai, O Chubagra, Chubagra, nini mmung bai Isor ni kau sa ye berai ya dei, akhe nini mmung bai mtai hamya rao ruhkhlai tong ya dei? Arphuh ang brao no sakhlai nai, Ang le nrao no le sningmo kroi khaoh, nrao le knoih ye se thanngsra di, O samung hamya tangnai rao. Are ong mi, bo ang samo kau rao no khna ye lanai le burdi nangha hloung sahka wo nouh tangnaiha bai baohha hing ye ang rom nai. Watoi wa ye toi tor ha, akhe nouhbar pho sih ye abo nouh wo nangphai ha. Are pho abo nouh baimai ya, tma hing khe, abo nouh le hloung wo tang yagmo ong mi. Himba aini kau rao no khnaphi ye kau la ya brouh le burdi kthaohha hacheingkhong sahka wo nouh tangnaiha bai baohha hing yag nai. Abo ni watoi wa ye, toiyong tor ye, nouhbar ktor sihkhouhsabi ye abo nouh wo búphai khe, abo nouh bai ye gragri khe baihkhruh ye klái thanng ou. Abo ni Jisu bo joto kau sathaohpai khe, usom rao bung phrungmo kautma no khna ye lih onglai ha. Tma hing khe, bung Tuimungma phrungnai rao dei ong yama ni yakmarnang brouh rao dei khe being no phrungmai mi. Rikinangha no hamrimo. Abo pai khe Jisu hathái ni mkhaih kláibi khe, usom rao gbangma bung no ruhphreh ha. Akhe nai di, rikinang brouh keha bung no klái khlum ye saphai ha, O Chubagraha, nung ang no hamri ni choungja khe, ang no hamri ni mai ou. Akhe Jisu yak phlauhoih ye bung no tang ye sa ha, Ang nung no hamri ni mchu ou, nung ham thou. Atkasa bini riki kroih ye thanng ha. Arphuh Jisu bung no sa ha, Nai di, nung keha no pho ta sa di douh, himba aokchai rao ni thing yo thanng ye nung sasaoh no se phnuh di, akhe Mousi ni Tuimungma boi yo tongmo dei, nung bodei nung being no sakhi rimo ni dali yo thaih di. Abo ni khe Jisu Kophornaum wo hahsoingnang phuh wo keha jongil rzaha ni bkhrouhha Jisu ni thing yo phai ye khalasa ye saphai ha, Chubagraha, aini sleingha se nouh wo chleing ong ye bari khe raoh ya klái ye tong ou. Jisu bung no sa ha, Ang thanng ye bung no hamri nai. Abo jongil bkhrouhha saphi ha, Chubagraha, nung aini nouh wo phai ye naiphai yag naima, ang le mchangmo brouh ong ya. Are ong mi, kau bai chouh se sa ye hoihsi di, akhe aini sleingha ham ye thanng nai. Tma hing khe, ang le aini slái kchu yakmar mainaiha ni tola wo se tong ou, akhe aini tola wo pho jongil gbangma tong ou. Ang keha suh no, ‘Thanng di,’ hing khe, bung ma thanng ou, akhe tre keha no, ‘Phai di,’ hing khe, bung ma phai ou, akhe aini sleingha no, ‘Bo no tang di,’ hing khe, bung tang ou. Jisu bo kau khna khe, bini loge wo tongnai usom rao no sa ha, Khnasra di, ang le Israel rao bsing yo khathoi dei keha no pho khathoimo le nuh ya khou. Akhe ang nrao no sa ha, brouh gbangma salka salthang ni phai ye Abraham, Isak akhe Jakob bai achouhlai ye kchuha ni panda wo mela chálai nai. Himba abo zaga wo tong yag naima hingmo brouh raobu mnaohma wo se khuisoing yag nai. Aro wo brao kahmo bai uamskrehmo bai khe ma tong nai. Abo ni khe Jisu abo jongil bkhrouhha no sa ha, Nini lama no rom ye thanngsi di, nung khathoimo deino ong nai ha. Akhe abo sleingha pho abo jora wono ham ye thanng ha. Abo ni khe Jisu Pitor ni nouh wo hahsoing khe, bung Pitor ni mkrayouh no lum ye klái tongmo no nuh ha. Bung abo broima no tang khe, bini klum ham ye thanng ha, akhe bung bahcha ye brao no moi ha. Arphuh sarui ongsa khe mtai hamya rom yag nai rao no Jisu ni thing yo tuibilai ha. Akhe bung kau sa ye abo mtai hamya rao no ruhkhlai ye joto raohya tongnai rao no hamri ha. Bo khe Isaia duari samo kau pungphai ni ong mi sei. Bung samo khe, Bung saohguthe se chung raohya ongmo no lapai ha, akhe chini biaram no horpai ha. Arphuh Jisu usom gbangma rao bung no kting ye tongmo no nuh khe, bung brao no baira ye trena bai baih ye thanng di hing ha. Akhe Tuimungma phrungnai keha phai ye bung no sa ha, O phrungnaiha, ang pho nung thanng thing yo nung bai thanng nai. Akhe bung no Jisu sa ha, Siyal rao ni le mkhor tong ou, khe nougkha ni tau rao ni pho mthoih tong ou, himba Mnusu Bsala ni le krungha se bkhrouh toingthai torko kroi. Arphuh bini sichu rao bsing ni keha bung no saphi ha, Chubagraha, naisinggra di, skang wo ang thanng ye apa kthoi no phohgra nou. Himba Jisu bung no sa ha, Aini loge wo se phai di, akhe npha kthoi no le kthoi rao se phohsi thou. Jisu Nouhbar Mthaohmo. Arphuh bung rung wo ka khe, bini sichu rao bung no ruhphreh ha. Arphuh abo toimal wo nouhbar ktor sihkhouh sabi ye phai mi, abo rung wo toi duar se gboli ye khuiphai ha. Jisu khe mutroi lihlai khe thu tong mi. Arphuh bini sichu rao bung no thanng ye ksa ha, Chubagraha, chung no draogra di, chung le thoipai nai ha lei. Arphuh Jisu brao no sa ha, Nrao tma ni asuh khrima chápai ye tong, O khathoimo bang ya rao? Akhe Jisu bahcha ye nouhbar ktor bai toimal no khorai ha, arphuh le sring sring khe thaohpai thanng ha. Arphuh brao joto lih onglai yagpai ha. Akhe bo brouhhaba bre poto brouh ong mi cha? Nouhbar ktor bai sumundru soite se bini kau la ye ma tong blei hinglai ha. Abo ni khe bung trena bai baih ye Gadara moyol wo hahsoing ha. Aro wo brouh knoi mtai hamya bai rom yagnai rao no malai ha. Brao khe kthoi rao hakhor ni baihkhouh ye phai mi, bari krima suh sei. Are ong mi, keha pho abo lama deing lairao ya. Akhe arphuh wo brao chrihkhau ye sa ha, Nung chung no tma khe ni choung, O Isor ni Bsala Jisu? Nungba jo ong ya khosning chung no kosla khe ni de phai? Arphuh aro ni kchalteh wo ouh bthwu áda chápai ye tong mi. Are ong khe, abo mtai hamya rao Jisu no khalasa ye sa ha, Nung chung no ruhkhlai sing khe, chung no ubo ouh bthwu wo hahsoing ri di. Are ong khe, Jisu brao no, Thanng di, aro le brao baihkhouh ye abo ouh bthwu wo hahsoing ye thanng ha. Arphuh le abo ouh bthwu manang wo se hala ni khaihkhlai ye toimall wo baihsoing ha. Abo toi kluh ye thoipai thanng ha. Arphuh le abo ouh mruhnaiha rao para wo hahsoingnang ye abo ongmo no pah sapai khnari ha. Are ong khe, nai di, para manang wo se Jisu no nai ni baihkhouh ye phailai ha. Akhe brao Jisu no nuh khe, brao Jisu no aro moyol ni baihkhouh ye thanng yag naima khalasa ye hinglai ha. Khe tini yo le chung Isor ni kautma khnamo bosuh no ongphi nai, are mi buskang wo chung uchih khnaphi nai bo Mathai kautma kaham, Mathai ni kautma Bible wo. Tini je jon taoh wo poila wo ong ye tongnai bai, akhe skang ching yo khna ye tongnai rao joto no, buskang wo nrao mai mani bo ye nrao no sao ye joto tong di. Akhe bo somoi bai joto chung maimo dei khe buskang wo pho chung uchih Isor ni kautma chung khnalai phi nai. Are bo Isor ni kautma chung sa ye khnalaimo ni bsing yo pho Isor se chung joto no kta khe ye srabo ri ni ong thou. Amen.